Segale-gale alhamdulillah doang saq terperang. Sengaq alhamdulillah niki tiang ampure kance Tuan Guru. Kalo napi aran fungsi alhamdulillah. Jangke alhamdulillah niki lamun ndeq araq eleq khutbah Jumat yang ndeq sah Jumat dengan. Niki sike penting saq aran alham. Mun ie mauq pekariq-ariq dalem siq linggih tiang inaq-inaq, lupaq doang ndeq tutuq impan manok, lupaqan alham. Tutuq nyembih merampek, lupaqan alham. Selese ngemi ngelaq kandoq napi nyaq punyai niki, lupaqan alham. Sebenar niki harus teakhiri siq alham. Alhamdulillah niki. Niki ruen bentuk asyukru bil lisan. Syukur pelungguh tiang dengan lidah, ladang. Lamun bahase Sasak jaq kelengeq ente. Lamun bahase Indonesia lisan atau lidah, bahase Arab lisan gitu. Lamun bahase Indonesia lidah, lamun bahase Solah jaq ladang. Ladang. Lamun bahase kasar jaq ndeq kene pelungguh sami. Elaq. Nah, niki bahase saq ndeq kanggo subulan siq linggih tiang. Laguq lueq dalem semeton jari, ya. Bapak-bapak nggih, semeton jari. Lueq dalem niki saq ndeq terase, ie mun kadu begolok. Mbe kene elaq, malik kene gaoq muni. Innalillahi wa inna, sangat hina niki. Kadang-kadang niki kalau orang yang tidak pernah dia dengar atau dia biase bejoraq maniki tertusuk ke dalam jiwa niki, maka niki sebab dengan niki ie tame dalem neraka. Na'udzubillah. Bahasa yang sangat sedikit niki, bahasa sangat. Mbe kene elaq, malik kene gaoq. Malik kene bedoe anak. Sangat. Niki atur niki nggih. Ie mauq leq Al-Maghfurlah, Abah Faisal. Hati-hati menjaga lisan. Karena lisan niki tiang lamun pedang melukai badan, maka dokter atau banyak obat yang akan menyembuhkannya. Tetapi lisan melukai seseorang, entah ke mana obat akan dicari. Niki pengendikan. Mun tiang anak kata lalu, aku ndeq naq tao dia laguq saran Daniel Mukarram niki saq mukiring wi dia ngejuk. Berembe ke sini sarmin, bareng dengan penta, bareng dengan tao dateng ngaji lemaq. Hari Tuhan bahasa, insyaallah, matur dia bareng dengan tao dia. Laguq engkah niki apa nama? Ie muka tegal pengendikan Al-Maghfurlah guru tiang. Niki sekeciq lalu sekediq niki jalan dengan ie tame juk neraka. Sekediq ie suruq naq selamet dengan. Contoh baruq niki. Dengan rukun khutbah niki araq lime. Mun ndeq to salah sekeq lime niki antare lain alhamdulillah, maka ndeq sah khutbah dengan ulang malik. Atau doe yang sunnah julu. Mun ndeq araq alhamdulillah, ya, base bilih Tuan Guru niki ndeq memulaiang siq alhamdulillah, atau ndeq ente akhiri siq alhamdulillah, ad-du'a'u mardudatun, maka doa niki ditolak. Ibu ngendika, muat lelah doang jadi. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Yunin nili zubah basen katuan guru. Segale hal pun ilmu niki saq metaon mun ndeq tamalang dan maka mardudah jari tetolak. Arep metaon. taun doang. Alhamdulillah, mun taun, mun taun, ucap. Kedudukan den wikan. Tempat pemasangannya dia tidak tahu. Maka kalimat niki diabaikan, disepelekan. Bedu-bedu, pilu doa aja tuh, langit kepitu rampi nu kurang. Doa niki. Laguq lupaan awalin siq alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi, hamdan yuwafi, macam-macam doa para tuan guru niki, para orang-orang alim, termasuk ketuan niki. Mun ndeq naraq, alhamdulillah. Laun leq akhir doa niki masih tetutup isiq alhamdulillahirabbil alamin. Fatihah. Ie ampun saq sempurne doa niki. Insyaallah makbulah, diterima doa niki. Nah, ie awinan hal-hal hamar niki tidak terasa leq pelungguh tiang para jamaah. Samut abean, mut ampahan, kira. Marah baruq kalimat sekediq niki tie. Laguq lamun kancen ni sehari-hari begolohan, tao begolohan niki jaq, ya terserah. Laguq lain dengan karena saking biasa kita bawa kalimat itu, besok kita pakai ke orang lain yang tidak pernah dia dengar atau dia biasa dengar-dengar amaran niki, maka merasa tertusuk di dalam hatinya. Itulah sebab orang akan celaka. Ya, awinan kalimat saq sekediq niki tejagaq gati. Tegingkene kene al-wafa. Al-wafa niki orang-orang yang bersuara lembut, berhati, berjiwa lembut. Mangkin lueq wah pengiringan pengajian-pengajian niki, maka saq penting leq pelinggih tiang para jamaah niki pengamalannya, pengamalan. Mu dewek gagah tuan guru anu ndeq biase lah, ndeq tao orang niki ane saq ngawur, ngawur ndeq paran diriq tiang. Man-man Sabina buka satu ini anu majelis niki tiang. Karena ndeq tao, mun ngarang-ngarang niki jaq nyengket ngaji ngarang-ngarang. Laguq bareng tegelisaq siq tuan guru. Atur-atur. Maka saq baruq niki tunas saq keamalan, nggih, keamalan. Alhamdulillah, leq napi ruen akhir karye niki, ya. Akhir pegawean niki ditutup dengan alhamdulillah rabbil alamin. Niki bentuk asyukru bil lisan. Syukur dengan lisan, dengan lidah, dengan ladeng, ie bahase solahan, ya. Araq tuan guru saq anu niki, empun ketuan. Tuan guru Haji Murid kan niki, ya. Lumbar cerite niki, cerite. Lumbar ngaji, selesai ngaji niki mutus satu. Bedoe ajudan sekeq. Pengiring sekeq niki mungkin ke satu bukan loro. Ya, tuan guru niki bedoe dewek leq biwih niki. Ape bae ie niki tuan guru niki? Entek barang enten araq biwih di biwih niki. Ape bahase halus biwih? Ie mempikir lah biwih ya oneq taun salaq. Ape ya oneq mu ampure tuan guru. Araq biwih, cucuk linggih. Aran ndeq tao ndeq wah bahase solah, bahase halus. Sebenar bahasa niki, inaq-inaq, adik-adik, niki penting, remaja-remaja, kakak tuan guru niki, anak-anak kita. Cocok kan saya, napi aran remaja-remaja baoq niki. Ya, belajar di bahasa. Lamun salah pengertian seseorang niki jaq bahasa dengan bangsawan. Sama, itu bukan, ndeq bahasa dengan menak, niki salah. Karena Nabi sampun teawali siq pengandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Setetu-tetu aku ni tepentun juk dunia alam ni, telahirang juk arepan pelungguh sami, manik Nabi te, ya pesolah akhlak, termasuk akhlak care berbicara, Berbicara. Mun salah terima, ini, ye jaq bahasen dengan menaq. Bukan, ya. Bahasen pelungguh tiang saq jari manusia saq beriman. Silaq, sekarang apa silaq kakaq tuan guru niki, tuan aneh, kan ndeq cocok. Tiang bae ukuran jaq dakaq saq ndeq jari tuan guru atau dakaq saq ndeq alim, mun liwat ke gedeng pelungguh, mun misal, aneh julu mangan tuan kan ndeq semel. Nah, niki antara lain contoh. Pasti biar kadu kena silaq. Tuan guru silaq ya kiri. Niki harus dipelajari. Sekecil niki wajib pelungguh tiang tahu sebagai yang beragama Islam, beriman. Tata cara tuis tokol laeq papuq tiang, mudah papuq tiang, lamun baruq jadi dait. Mungkin nyeke kelas 2 SD tiang laeq, sekitar tahun 78. Atau kelas 2 SD niki 78, 79 kalau nggak salah. Muke ndeqkan begawean niki, ya, muke rondan lepas maje, malik demak maje, demen lepas batik, muke demak batik. Demen marang melepas, jadi kanan. Bisi kadu macam muke rangkak, ledek. Mujari men betelah mugawe mun demak, imaq mun petokol, maraq toaq mun petokol. Tokol. Tengken bahasa. Ye, sebenarne ye kena laguq ndeqman wai tetajah undi laguq ye tepat gati, jage mangkin ye masih kena ndak kata pemono, mun dikuah robah malik. Niki siq keteguq ilmu niki. Ah, ye gune tepe sekolah siq amaq, siq inaq, ni papuq sendiri, wah. Adeq taon care dengan tokol nganjeng base. Muakum lengkak elaq kilo oneq. Memicaq genjak senomo kelepan, nomo demak, nomo kelepan, nomo demak base. Allah yarham saudara papuq niki. Assalamualaikum warahmatullahi. Melen taon base. Saq paling julu niaq tajiq siq manusie seno. Ndeq dapet becoreq. Bereng seleq kertas doang di Al-Quran kene. Laguq entan tokol nganjeng leq dengan masih perlu wajib pengguruan. Beruni bekane care tokol nganjeng, beruni bekane kene tata tartib, tartib tapsile wahyat lan jatmike. Unikane tutur kate tuis tokol nganjeng lampaq langan niki masih wajib teguru, teguruan. Iye maraq pengiringan niki ndeqn salaq piaq Al-Mukarram Tuan Guru. Ndeqn salaq niki. Awinan niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandike, ya. Arun gati becerite bebaraq paos bace betutur leq pelungguh tiang, wah 1400 sekian taun laeq. "Idza marartum biriyadil jannah farta'u." Lamun pade liwat leq sopoq saq tekene kebun surge seno pade betelah. Pade betelah to, ie pengandike Rasulullah. Qila ya Rasulullah, min aina riyadul jannah? Qila ya Rasulullah, min riyadil jannah. Ape saq tekene kebun surge seno, ya Rasulullah? Mbe saq tekene kebun surge? Bejawab Rasulullah, qila, qala, ngandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kene, al-majalisul ilmi wa majalisud dzikri. Pengiringan niki kene dengan-dengan saq nyeke bicara tentang ilmu atau dengan-dengan saq leq majelis zikir. Alhamdulillah. Ndeqn salaq entan tepiaqang. Ie selametang linggih tiang dunie akhirat. Laguq kadang-kadang nggih, demen musim merampek, bukan cet siwak, lalu ngaji. Demen musim no, bukan cet pitu, ngaji. Telang, kedue telu bulan. Niki ndeq, muparan tu bali dong taun, ya. Tiba si kono. Mi lain papuq-papuq, niniq-niniq, nini oleh kelam. Enggak beda, enggak maduan. Coba, ini. tebelin. Maraq anak kocek. Mon ndeq jage tempo dulu, masih ndeq tao tebelin ni. Niki pegawean. Kembali atur kabar niki nggih. Niki ruen keuntungan pining tiang tepiaqang tao takaq hamar niki. Ie kene taman surge. قيل يا رسول الله، ما رياض الجنة؟ Ape mbe tekene kebon surge? مجالس العلم. Dengan-dengan saq nyeke becaraq tentang ilmu. Niki ie mauq tampahang lah. Ie mauq abiang. Deh, nike ngaji nike meni juluan nike repot ni. Ndeq saq piaq waktu, tiang ndeq saq piaq waktu lemaq jelo Ahad pengajian tu, napi aran ponanin. Betul pegawean tu, sepaling jelo tu, sepaling jelo. Ampoq lumbar untuk niki kena sejam atau 2 jam. Musuhan niki jam sangenan, gambar bahasa kasar niki, sangenan. Kekaget, subhanallah, subhanallah, kekaget. Semula taket bae, men niki tetep ya. Enggak bijage ruen irup niki. Bijage ruen. Tiang pihak masih kanak niki, kanak paling diri. Nah, kakak niki. Mau parah, masih mau parah. Karing kata jambel doang. Nunasan pelungguh pire umur batuan lagi. 54. Nggih. Wah parah, wah parah. Silaq bebas itu niki. Timaq 54 masih wah parah. Tetep penggawe zikir. Niki lalu wonten perjuangan diri. Karena enggak nyedai, lemaq ina-ina aman, enggak nyedai. Enggak nyedai. Kembali ke sebaru niki, tiang kalimat alhamdulillah. Jage lueq dengan-dengan alim saleh niki, tiang. Saq umbarang atau saq mediasian, saq siaran, saq nak macem tetapi si penting si solehan kalimat alhamdulillah niki jangke araq sopoq ulama kene lamun ndeq araq lalo bedoe kepeng benang, beleq lalo utang jaq. Ni sekepeng saq utang sopoq ulama. Mbe niki kalimat alhamdulillah. Berminat tapi tebace 99 kali, bapasen ulama niki. Mande mabutuh sekepeng sejute, 2 jute base. Niki ulama asekeq niki. Engkah nyinggaq juluq juk dengah. Diniq nyinggaq juluq lamo maq tebeng nyinggaq. Kanak lu tadah, baru dateng aja. Assalamualaikum, salam. Anu, segede. Kadi baru. Komuniti, wah, kadu. Nah, ya. Niki kalimat-kalimat nisa. Mau antisipasi yang lalu, mulai. Mau kelile, antisipasi diri, si maraq niki. Sementara ndeq manyinggaq, ndeq manyinggaq juluq kepeng. Ni amalan 99 kali, tetapi diamalkan setiap selesai sholat. Kalau tidak tahan amalkan setiap selesai sholat fardu niki, jaq, lamun dan teboyaq jam 3 malem, ya. Sembahyang empat rakaat, ndeq tao enam balik niki empat rakaat, ya, due rakaat, ya pun. Membace niki 99, ngendeng jamaq-jamaq ojok neneq, ya. Ya Allah, ya Karim, susah lalo, bayangkan kanak niki sekolah, memang tebeng. Niki, suruq matur maraq niki, ya. Anu, karena bukti, ya. Karena bukti, ya, ya. Ndeq mele nyinggaq jule maran. Ampure katuan bije mapeleng-beleng niki Yaman, taun dengan sudah mau masuk 4 tahun niki Yaman. Terus yang nomor 2 niki Malang, taun dia. Nomor 3 dia masih SD. Nah, mau jalan-jalan niki, wah, jalan-jalan, jalan mentere doang, jalan piteang niki. Suruq matur jalan mentere, hamar baru niki amalan-amalan niki. Andeq saq mentere lalu jari beliang, pok-pok jaq ndeq. Niki wah jalan, bangun jam 2, jam 3 malam, minta sama yang punya segala-galanya. Saya nganun pelungguh tiang, paling sekali, due kali, telu kali bantah, ketelu jaq mempat pelawak. Dateng waktu adin, kepeng, yang pertama. Yang pertama, ngisur tiang. Insyaallah, berhubungan sehingga menyingga niki jamaah baru tekan antisipasi diri. Jadi semeton jari sekitar. Laguq niki jarak komitmen, insyaallah. Bangun pada malamnya, kita tesuruh. Lamun niki kita basir kata, tiang jari bercerita niki tiang ndeq ke ajah ngaji, jari bercerita-cerita. Niki ruen definisi irup dengan agama Islam. Ndeq setekene side nike pacu ngaji makake. Laguq ndeq tao kene saq pacu ngaji niki napi hasil. Mun kan purun sempat bayi belanje, ngan purun besiaq, ngan purun ngerumun, apan kurang ngerumun, dengar hasil ngaji ya. Maka yang utama sekali diperbaiki pelungguh tiang adalah hati, hati niki diawali dengan kata-kata alhamdulillah, alhamdulillah. Isin tawaf. Segala harun aktivitas niki alhamdulillah selesai wah bangkat karena karing tiang tirun ridho Allah Taala. Selesai wah pegawai-pegawai alhamdulillah karing tiang hasil. Mar niki ucap. Mula lupa kan. Lupa, segala-gala lupa. Nah, kalimat alhamdulillah niki luar biasa, ya, luar biasa. Kedua, tiang matur salawat salam tipaq junjungan alam Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi selawat niki inaq-inaq ariq kakaq tiang kalih bini laki tiang saq hadir leq majelis ilmu niki, ye yaq bait seneng salawat niki. Eleq dunie jangke dateng akhirat. Salawat niki merangkum kalimat saq lueq gati tie. Timaq mandi wah kene la ilaha illallah, ukuran masih tetep beselawat. Timaq wah kene astagfirullah, masih tetep beselawat. Araq penyemayaan Nabi, "Man shalla alayya marratan sallallahu biha asyara." Sai-sai beselawat ojok aku sekali, pengendike Rasulullah, maka aku ne kebin kesenangan, kebin rahmat 10. Wa khuttu sayyi'atin asyara, dan aku ye kapus kesalahan 10. Hai apusan Allah Ta'ala lewat salat, lewat salawat. Jadi tampunan dosa lewat salawat niki masih. Tapus kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajatin. Dan angkat derajat pelungguh tiang 10. Mbe ruen tangkat derajat niki lamun ndeq terasil pelungguh tiang setangkat derajat. Kadang-kadang ndeq emparan dengan tangkat derajat niku langsung marentan dengan saq jari PNS. Tegulang jabatan atau langsung sugih ndeq. Tidak terasa, bayi-bayi balok semeton jari jiran tetangge niki aman dame, kanak-kanak niki ndeq naraq nuntut lalo, kanak-kanak jiran tetangge anak jari sendiri ndeq naraq sakit daring, niki sudah diangkat derajat. Laguq pengertian pelinggih tiang lalu seawan memparan pengebingan neneq niki saq numpuk niki doang jaran monyaq, jaran tepi. Engkaqan mun harpang lalo jaq, selapuq niki jaq BLT niki jaq. Lamun BLT dateng atau war niki bae. Lemaq aru pembagian kepeng ke kantor dese jago pada 100-100. Jam 9, wah, saq tukang kantor dese. Ndeqman tu jelo, sepeleq kelambi, peleq jilbab, peleq jubah, ista berangkat. Aran barang niki ye monyaq. Laguq atur, atur niki jaq sulit. Sulit gati, la ilaha illallah. Sengaq ndeq monyaq. Silaq hadirin berselawat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mangkin niki ye tiang di teman ngaji tiang. Ngaji bikin cerite wae, semeton-meton jarin niki. Jadi tanding-tanding umur yang masih odak ya. Kita atas 20 tahun umur. Atas lahir sih. Emparang kata orang lalu. Niki jaq ndeq bau jukuran. Nggih. Ndeq mantoq, ndeq mantoq, masih baca. Kata selain, lagu diri deh kata selain. Iya, umur-umur. Saya aksur kena masih orang kocek, kan, kocek, tentu anu kanak. Lamun ketua niki jaq pelit ragen. Ragen niki badannya besar. Maka, insya Allah mungkin umurnya tidak terlalu tua, 50, 55, 54. Beliau niki PNS. Mau tegaji pemerintah, malik ke dia pengajian amal niki. Nah, niki termasuk orang yang rufi'at lahu asyara darajatin. Dengan saq tincang 10 derajat. Nah, ya, doang ketuan niki, mudah-mudahan belo umur sehat walafiat, araq jari berito ajah ni salaq ni kena. Ni salaq ni kena, ni langkah saq menuju juk solah, ni langkah saq yaq teriq juk dui. Lamun ndeq araq beliau mungkin ya kesatuan jari. Ngaji lebih-lebih, ane martian ngaji, ndeq masih sadu. Niki dengan irup kesatuan. Dengan kesatuan niki paling celake. Ngelalu, ngelalu bokah. Aran ngelalu bokah jari batu nyale tengah. Amtoq masih modal ni mate kal, amtoq kaling mate kal aja. Ngelalu bokah. Jadi ngeliung-liung darah dulu. Niki ruen. Nah, mudah-mudahan beliau niki selaku jauq ibroh leq pelungguh tiang. Jauq mauizah leq pelungguh tiang. Tetep tebimbing sesuai artin dan tujuan saq tekene ihdinas siratal mustaqim. Jadi bimbing ya. Saq menuju jalan saq solah. Jadi tenaq. Apabila tebimbing sini, suruh sini, ande milih no ni. Oh, apa ni, de milih. Dah, jangan ada jiwa-jiwa sama niki, ya. Jangan, karena jiwa-jiwa yang bagus niki ditaruh di tempat orang-orang yang bagus. Pade doang, sampai itu batu nyale. Batu nyale mesti menu nggak tahu tiang. Padahal di batu nyale niki, macam hampir likur di Tuan Guru. Pade wikan orang Tuan Guru Umar, lain-lain. Tuan Guru Jazi, ya, makin masih. Tuan Guru Swahili dengan lingsir. Niki ruen keluar di batu nyale niki dengan Tuan Guru Saleh, Tuan Guru Enam. 30 tu. Laguq saq piaq amar niki ye jarang. Ye jarang, jarang sekali dengan saq piaq amar. Maka tiang berinisiatif yang sudah beberapa tahun yang lalu. Ngarang amar niki masih selapuq kance niki. Cuma beliau doang yang belum hadir. Karena dia seorang pegawai negeri dengan atas atau ini. Ndeq piaq taoq sesolah julu, ndeq rame kance, maka ndeq semal pesilang. Tu balik masih niki kance ngaji. Saq penting terisi searan saling tenaq niki. Tawasau bis sabri wa tawasau bil sabr, tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Araq dengan saling tenaq bilang jelo. Araq dengan saling cerite ojok kesolahan. Maka agame ninde side lalo. Maraq baruq, ie saq ie pesilaq. Ie sekeq due, wah, tetep lueq lalo, entah ie ngaji masjid sede. Tetep amalan alhamdulillah. Ini tutuq, aran tenggali niki alhamdulillah. Tutuq lowong, alhamdulillah. Tutuq pegawean side. Nggih, jatah niki alhamdulillah. Ande te bedoe mulai bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Enggak ngajari doe niki. Tiang niki harus bedoe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah awal, alhamdulillah akhir. Yen tat peduli, yen tat irup, kadi saq syukuri segale-gale. Lamun dengan syukur bil jismi, haone niki alhamdulillah, asyukru bil lisan. Saq kedue mangkin asyukru bil jismi, syukur niki dengan awak. Mbe rue dateng berjamaah solat. Muni kepeleq, kenceng kemoko, ketilang, di luar rapet juk masjid. Sebenar nggih inaq-inaq, semeton jari tiang saq eleq niki, nggih selapuq nggih pade doang. Mun paran diriq, mun paran diriq mesan, menu doang irup. Ye pade doang, pade doang, ntan bedoe masalah pade, ntan bedoe enu pade, ntan bedoe pikiran pade doang. Lamun paran dengan ndeq menjadi tuan guru mu, yen zikir dong kebale nanti. Mun paran ndeq menjadi tuan guru, zikir dong kebale. Atau ndeq tao silin tereke. Ndeq. Selapuq niki ye pade doang. Cuma bedanya dengan orang-orang yang alim, pelungguh-pelungguh tiang, dengan orang yang alim punya rem paling tidak. Andai dia ini ya salah, harus segera diri. Ndeq saq gas langsung, dan pakai motor. Lamun motor, lamun dengan ndeq tao motor, niki minta rengkong langsung gas, maka labuq jari. Nah, lamun te wah tao ke motor, kadu run fasilitas motor niki, kadu rem, kadu gas, stabil selapuq. Iye wah bede niki, mangan, maiq, zikir, tindoq, tedem, di keperluan selain ya. Pade doang tao. Berutang, pade doang berutang. Marah baru niki. Laguq sendeqman berutang, araq antisipasi diri julu. Araq antisipasi diri. Marah atur kabar. Bilang bulan kepite tiang, bilang bulan kepite. Ape jaq kepite amaq senang ngaji, dong senang. Ndeq tao bedanya sama itu. Tiang punya perusahaan, tiang masih. Araq dengan rumah, usaha saya. Ndeq saq tiang langsung aja ke pura daru, apa selain yang ke lupa dia. Buka toko bangunan tiang niki jalan PT ro. Tahun ini saq empat dengan dia menjadi memparang tenggu-tenggu itu, dia paling kuat tenggu saja. Ada saq kembeq, ada saq ndeq nginding-nginding pun jamaah. Ya kena. Jangan kembeq. Nabi masih sili, ya. Wah tercerita si Nabi kena, "Al yadul ulya khairum min yadis sufla." Ime saq bebeng leq atas nu lebih solah ketimbang ya kena nginding. Iye mun pikir ni gitu. Makanya orang-orang, tuan guru, tuan guru punya usaha. Wah, dong jalan meniki tuan guru maju. Mbe pegawai negeri mungkin ada usahanya. Laguq ndeq cerita. Ndeq muikan ada usaha. Maka dia semakin kaya, kaya ilmu dan kaya harta. Niki tujuan dari sandi nginding-nginding. Karena dengan nginding-nginding niki ndak boleh. Minta-minta niki. Lain hal pelungguh yang memberikan kepada beliau ndeq mah tende. Niki jaq sedekah, ndeq mah tende, berapa segala hal. Pematungan dengan linggih tiang, linggih sami saq untung niki jaq. Men musim terong, atau terong tu empat karung. Ndeq nak sembih kalau sini malah sedekahan. Men musim sebie, atau sebie lemas, kelumpat gresek. Ndeq sembih adaran si tuan guru niki. Tentu ya sedekahan malik. Karena dia ngajak dengan bersedekah. Masa tak nia ngajak sedekah ni paling-paling kan dia mungkin bisila. Araq nama ni kan dia. Weh, kalau bersedekah ni jadi mani roh. Duit tuan guru ni kan dalam darat ni. Tuan guru, tuan guru haq menentang niki jari naraq. Ni besuruh kuat besedekah meni jari banyu roah. Niki jari salah. Napi manik Allah Ta'ala, "Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Allah meriq eleq pelungguh tiang, eleq tao besuruh doang, laguq ndeq tao gawe. Niki to cilake. Contoh, becat tati lampaq ngaji tu. Laguq ni ndeq tao ngaji. Jaq tati jaq lampaq berjamaah tu, nyarak, nyarak. Ni doang suruh bayi, suruh anak berjamaah. Ndeq mauq pesantren ni. Niki paling pelih, paling pelih. Muq kanak-kanak mung suruh niki nggih, nyekan tertanam jiwa-jiwa yang belum itu paham jiwa niki. Nggih. Ni papuq ni taun suruh doang. Laguq ndeq bani tekene. Lamun kanak-kanak saq aktif jaq, langsung tekene saq pinter-pinter cerdas. Mestine jaq momot temen doang taun besuruh doang. Nah, niki berbahaya. Maka berikanlah contoh. Semenong besuruh berjamaah ngaji, pelinggih sami, pelinggih tiang, saq bejulu. Barang tak kira niki si tuan guru si. Ni pire wah lumbar helah. Was sejagat Lombok niki wah lumbar ngaji, suruh tetenaq ngaji pelinggih. Ndeq samel lah tetenaq ngaji. Lamun nanti wah bih akal gendeng pete ilmu, baru tetenaq ngaji. Ye resikon tuan guru niki te. Ndeq wah tetenaq-tenaq undar dulur. Saq kira niki saq betenaq ndaq dulur jaq papuq-papuq di tina inaq. Isuruh lowiq ngelawan bayi-bayi. Nah, ye saat-saat saq maraq niki lah tao tajah saq teparan akhlakul karimah. Tajah bahase saq solah. Ni mute deket bayi kan kene batun matan. Berembe dan itu si bayi. Mu bayi nongaq, haongon. Inaq-inaq doang niki taon. Ngerompi lah, zaman rompi, merompi, niki bilang ngebuk. Mu jauq bijen, jauq ba. Nyekam ngajahang niki. Memparan dengan saq ngajah, kene ngajah niki maraq dan tiang atau di papan tu ya. Pelinggih sami nyekem raos dengan bilang buk, bilang jebak, bilang taun tokol, bilang teras, bilang undak-undak, bilang kebun, bilang musuh. Muq jauq bayi anak niki, niki nyekem ngajahang. Nyekem ngajahang. Nyekem ngajahang, laguq ndeq sadari diriq. Mu bije, mu mbaq berumur 2-3 taun. Mu mbente, mu tutur saling cerite anggrung aib semeton jari jiran tetangge saq araq di sekitar. Jari napi uning kanak nu? Oh iye, kene papuq nu ndeq be kanduq ndeq. Saling meriq jari ndeq tina kake sani. Menjawab diriq laguq ndeq mantau sugulang. Tapi side memori saq araq di ulun kan niki sudah main. Maka 2-3 tahun ke depan dia akan membubuhkan. Side bela iye, side bela iye, side. Atau ndeq kene meno, dia ikuti arah. Linggih tiang ye entan, ye entan teturut si bayi-bayi anak. Karena memajah laeq. Ndeq terase entan ajah niki memparan, entan ajah memparan dengan ngajahang ngaji. Laguq ndeq niki masih nyekem ngajahang saq mule paten entan ngajahang. Tutur becerite, tutur saling sumpah senaq maraq base Batu Nyale. Mun nyekem bumbaq malik, nyekem benteng bayi bije niki. Tutur sili saling nyumpah nyen, nyekem ngajahang niki, nyekem ngajah, nyekem ngajahang. Mergen saq lamun wah 3-4 taun niki kene mumayyiz saq aran kanak. Taun aran bede salah kanak, 3, 4, 5 taun. Engkah kancan tindoq kance nggih. Tukang pade tindoq lamun diganggu. Mu papan sebalik bapaq niki lah. Mili begangga. Muni tao ndeq ngase ni. Muq niki masih ngajak amal. Maka hukum niki sudah memberikan aba-aba. Kalau sudah umur 4 tahun, maka anak ini harus tempat tidur dipisahkan. Niki minimal. 4, 5 tahun pekelin. Masih kancan tindoq. Napi entan ngobrol niki tedengah siq kanak. Lebih-lebih mempegoret malik. Wah, nah. Mun ngase kanak niki mun nyekam tedait cangker leq atas mungkin kami diri. Niki tidak boleh, niki hukum. Nah, sekelas serendah maraq niki. Ndeq tase, nah. Mut sepelean, nggih, mut sepelean. Atau nyempate leq julu-julu kanak niki mut sepelean. Padahal niki pada hakikatnya kita sedang mengajarkan anak-anak itu. Niki antara lain masuk akhlakul karimah. Banyak-banyak soal-soal terdidik kanak-kanak bayi niki inaq-inaq. Hari kakak dari seperempat doang. Sugul leq kalimat niki solah-solah. Maka ie tenaq milu. Lamun sampi leq kanak niki ite kawo leq jari. Lamun nggih, dait sande kawo leq kene belok napi leq kanak niki maka belok jari. Kejadiq kanak niki maka yang jadi. Harus jadi dengan jadi. Mom sumpah, parahan sine entah mate sumpah malik. Nah, semua kene bodoh, maka anak niki yang jadi bodoh masih. Yang jadi belok juga. Bungul bodoh, nyumpahnya. Saq serendah niki jeng, ye bayangan, nah, ye praktekan. Yang pun tekene ada asyukru bil lisan, asyukru bil jismi. Syukur dengan lisan niki ucapkan alhamdulillah. Syukur dengan awak niki, maka segala perintah Allah, terutama sekali sholat jamaah, dan entah sahaja juk majelis taklim niki dengan asyukru bil jismi. Syukur melalui awak niki. Karena apa? Semua niki pelungguh tiang akan diminta pertanggungjawaban di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak sementara solah mokoh masih ada ketuaan yang betul kadu awak. Menti umur kebih, umur kebih. Laguq ndeq ndaraq berumur, araq berumur 80 niki. Side inaq ie, pire umur side inaq? Nia, jilbab ijo. Niki jam 70 lebih, nggih, kedua. Nah, angkat. Angkat ketua, umur 75, muka be umur. Inaq, papuq side kene lemaq. Mbe tong kadu-kadu saq 70. Muka kenceng, muka be mawak, mbe tong kadu kenceng lain. Muka be ilmu, aku tong ie mah takut asih. Tuan Guru niki. Bicara ilmu, mun ndeq kadu kawih. Mumpar jadi kedemenan lah. Dia akan mempertanggungjawabkan apa yang dia miliki itu. Eleq awak, eleq umur, jangke dateng ilmu. Musa paling ngeri pertanyaan niki leq pelinggih tiang adalah harta benda. Awak sekali ketua niki mun ndeq wah kadu ngaji jabat teboleh balak. Mun ndeq wah kadu berjamaah teboleh balak. Wah kadu layani selakian. Atau boleh balak ngasih. Dituah kadu layani keluarga dengan sebaik-baik, atau boleh balak. Iguna awak. Umur niki sebiru lalu, yang mun lalu kadu meok-meok doang tengah bangka. Mun kadu lalu beselangkah-langkah bilang repuk. Mun kadu lalu main-main, membintang senang-senang. Lalu tumbuh-tumbuh kecimol, ya anti-anti kecimol liwat, daduk liwat, ya demen. Demen, niki tingkat umur, mesededaq. Sedaq umur, sedaq waktu, sedaq awak. Wah, sing di apa julal. Araq doang bahase. Seedaq-edaq umur. Mun ie lalo meoq-meoq, oh, bintan demen, bintan. Care bahase mangkin, bintan lancar darah, bikanakan. Ie ninggal. Nah, niki semua nggih, ie diminta pertanggungjawaban leq hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq luput niki, ndeq naraq ye luput. Nah, ie mentakutang siq Tuan Guru niki. Ie awinan tekumpulan selapuq. Adeq ndeq naraq jari pertanyaan beliau ye di hadapan Allah. Ilmu semeno beroeq kebeng. Dari sekian banyak orang alim kau tuntut, dari sekian panjang dunia kau cari ilmu, tapi tidak pernah kau amalkan. Inilah ganjarannya. Laguq ie mendapatkan, ie awinan tekumpulan, kebiaan taoq. Mengkaring misal julun ie kewajiban. Setiap pelinggih tiang niki wajib taq bedoe majelis taklim, taq tapiq siq nabi siq neneq. Berembe keberat. Berembe keberat. Bilang bale niki waktu taq suruh pihak pengajian. Wajib. Mu berembe keberat silaq. Untung saq ngendike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kene dengan-dengan muslimin, "Utlubul ilma ala kulli muslimin wa muslimatin. Utlubul ilma faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Wajib pelungguh tiang niki tuntut ilmu, eleq dengan saq jari selamine selama-selame. Mu andeq tekene wajib piaq majelis taklim leq bale masing-masing, berembe keberat. Nah, ie saq awinan tepiaqang taoq siq Al-Mukarram Tuan Guru niki, tiang. Mu keseneng, kedemen taoq. Dengan-dengan saq mun base baruq niki, araq dengan-dengan saq aliran sesat macam-macam dan piaq pengajian niki. Ie antisipasi, ie awinan kembali jok baruq niki, mengajari kepada anak cucu pelungguh tiang akhlakul karimah, jangan-jangan nanti kejebak di salah satu jalan, kejebak dalam satu majelis, kejebak dalam satu pendidikan dengan aliran-aliran yang tidak punya integritas niki. Atau kene aliran ses, aliran ses. Jaga, ie tejaga. Mun dengan-dengan niku monyan julun tata. Bau taq pikiran siq akal saq sehat, dengan belok kemari badan tiang pikiran. Mase taq ngaji dalem bale, mupet. Peteng. Niki araq dengan ngaji tekene, "Ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Mbe tekene taman niki tekene. Apabila liwat leq sopoq tekene taman surge seneng ndaq bae, ie betelah pengendingan Nabi. Nabi aku pesen niki. "Ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Mbe mungkin kebun surge ni ya Rasulullah? Al majalisul ilmi wa majalisud dzikri. Dengan-dengan saq bicare tentang ilmu, dengan-dengan saq ngirang zikir. Iya, tapi ya, ngelam. Kelah, silaq, kelah, tetenak ni. Mu dateng laun saq berjamaah ngiring. Tebalik doang, di taun telu B, basen almarhum Abah Yan. Dato Yan kiri, Allah yarham Dato Yan. Telu B doang, kata berjamaah tu kiri aku tuan, basen. Ngambil bapak bongkok di balu desa Batu-Batu. Enggak, dateng pesantren. Telu B, bongkok, balu, dait batuk. Mulai nano hase-hase hati ni harap itu wis, tuan, bahasa Lingkai. Ane mengajar aku lihat kamu kerasan, angkat sekenis gula, pesantren dia mulai kai. Dia mau dia pesantren yang tuan. Nah, telu B doang. Nah, ie doyan dipelinggih tiang. Muq berarti sehat niki ndeq pergunean sebaik-baik. Nah, silaq ye mangkin ye guna sehat niki sesol-solah gina ina. Guna silaq kesempatan irup niki pire lalo engkah silaq, pire lalo engkah irup. Mulai yang kemudian tunggak tengaq rau, ruwet tengaq bangket. Pite ye jari keluar yang gendit ngase, padahal berembe pun kekuatan tetap sepiring. Mu napi yang kor niki lamun dikena jadi pesiaq. Mu tebaleng dong taun niki, tapi itu contoh niki jaq. Tebaleng dong taun niki kejadian sa. Maka ndeq meno bilin, bilin si inaq amaq niki. Mengke tempuh bae tiang, main. Membagi secara Quran, membagi masih. Ndeq puas niki tiang. Mangkin ndeq pakai niki lah harta benda. Kembe ndeq jauh ojok bale nia, ndeq bale nia. Tuh, ndeq pakai. Innalillahi wa inna. Dia sendiri piakan tangan, tapi karena tidak puas. Entah macam-macam, aku lelah ngeri, lai aku lelah, macam-macam alasan. Dengan lalu berhaji, lai aku senengi si pesangon kamu. Niki lho harta benda. Bahayanya harta benda. Mun ndeq keruan, namun dengan bedoe ilmu maraq Tuan Guru niki jaq ente, piaq entan tokol niki metempuh ngaji, daraq jari barang. Hadapan Allah daraq pertanyaan jelo lalo. Muq kesiapan, taoq sakut kene raudatun min riyadil jannah. Niki kaget dengan-dengan ngaji niki. Mule aget dengan ngaji. Ndeq araq banding. Berembe-rembe tame banding, maraq pelungguh tiang niki ndaraq kancen pade, ndaraq. Besedekah sanang, ndeq ie. Ambe beng bangket telu empat hektar syukuran, ndeq man ie. Bandingan dengan saq dateng tuntut, ndeq araq kancen pade pokok. Am sembahyang sopoq jelo sopoq malem, wah. Ndeq tais-tais suduk. Masih ndeq ie. Ndeq ie bayah. Ndeq araq kancen pade. Li an taghduwa fatata'allama ayatan min kitabillah khairul laka an tusalliya mi'ata raka'atin. Wa fi riwayatin alfu mi'ata raka'atin. Dengan tuntut ilmu niki araq sejam. Solahan ndeq dengan saq tuntut ilmu sejam ketimbang sembahyang 100 rakaat. Araq saq base malik kene sopoq riwayat kene 1000 rakaat yang banding. Aneh. Ye siq kehebat dengan tuntut ilmu. Ente inaq-inaq lampaq pengajian lalo, lebih baik aku sakit jengku, kene sakit naik, kene asam urat, macam-macam alasan. Jangan saq sehat ya, aku juga bangket. Aku juga tu, oh, macam alasan. Lemaq ndeq menatoan sakit jengku, bedekenan naik, ini apa nanti. Lemaq ndeq mesire toaq, tadi belian pempes nomor semendi ni malik. Aneh, ie kene, ie suruh saq pesilaq, tanda wegang, tapi antau siq guru, kari saq rajin tuntut ilmu. Ulang sekali malik inaq-inaq kakaq tiang, bapak-bapak hadirin hadirat yang berbahagia, ya. Kalimat saq sekediq meparan laun sandar kenen itu paling beleq makne. Kalimat saq sekeciq laun ie meparan ndeq beleq salah itu paling berbahaya. Maka kalimat alhamdulillah niki mohon diamalkan setiap dan napi jait mulai yang lebih-lebih doa atau selesai kerja akhiri dengan alhamdulillah. Dan pelajari kalimat-kalimat sesolah-solah kalimat niki leq anak-anak jari bae baloq, adin ie selaku tauladan panutan leq pelinggih tiang selaku guru utama. Lebih-lebih dengan saq jari inaq-inaq. Tinggalkan kalimat yang bagus, ajari anak-anak niki kalimat yang baik. Karena apa? Al-ummu madrasatul ula. Inaq-inaq niki madrasah saq paling pertame. Lamun tang ojok sanawiyah negeri aliyah niki nembe jari lain niki jaq. Wah nomor 100 taun, inaq-inaq niki saq jari pendidik atau guru yang paling utama maraq kancen pade. Maka ajarilah dia itu akhlakul karimah saq solah. Muni kan saq solah, jari entan kuis tokol, di julun paku baik, di julun guru. Ni guru ngaji, muni caq lenteq. Guru ngaji saq melajah Fatihah, meloyok-oyok. Karena apa? Tidak pernah diajari akhlakul karim, akhlakul karim. Ajaran bahasa solah. Ni bepapuq mungkin kamu bercanda rente mata mungkin. Aku jadi arti penantang kamu rente mata, iya mungkin papuq. Apa ni akhlakul karim? Lamun barang bejorah-jorah, iya paling beleq. Paling beleq paedah, paling beleq dan bahaya ni kita. Dengan iya selokan dengan lain, dia naraq dengan kedang tok sopoq nae, nah terus lekaq kungkuq si batu merebo. Nah, ayo lantur batu merebo, kan dia naraq batu merebo. Merebo tolong bagi niki. Ai, sopoq isiq nae lekaq kungkuq. Niki ye gayen ilmu tampahan. Tuh, langit kepitu rapi, lai rajian niki. Laguq ndeq wah aja bain akhlakul karim. Sekecil, sesepele. Marhaban. Mbe kene laq malik naq gaoq. Inna lillahi wa inna. Aja kalimat sesolah, dan tentu kulmanya. Maka itu akan menjadi hidup yang barokah. Itu menjadi orang insanul kamil atau dengan saq mulia. Menjadi dengan mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matur-atur niki tiang selaku apiaran perkenalan atau selaku cerita-cerita balik penunjang merasa di jalan tersaling doa. Ya, silaturahim niki ya, di jalan tersaling doa, ya, dering pada kesilaan doa, Tuan Guru, ada saq tetap belo umur, pada sehat, belo umur, umur saq belo mubarokah. Jadi belo terkena, belo umur mubarokah. Dan rezeki saq pulih atau semauq bulan jelo niki berkah. Segala pegawean niki terkabul, terima, tercatat di sisi Allah dengan tempat yang sesolah-solah. Mu eraq tegak dait lamun telah terkena tame leq alam barzah. Eraq leq terakhir telah tergolong leq taoq saq solah terkena alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Lebih kurang mudah-mudahan saq manfaat di diri pribadi tiang. Jika tang pelih atur niki dan tekerisaq dalam situan guru tiang Musa. Lengek salaq niki jaq mule diriq kene. Mu napi atur-atur saq pelih niki mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afa minkum. Allahul muwaffiq lakum at-thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.